Woo väle von ons gonen derch ons Dach, von des Morjes waut wie oppstonen doonen, bat des Owes wan wie schlopen gonen, un wie sorjen äwa ons Läwen. Wie sorjen veleicht äwa onse Oabeit, äwa onse Jesuntheit, äwa ons Jelt, äwa onse Famielje, äwa onse Frind, äwa de Omjäwunk, waut et woat jäwen met de Wälarie un met dän Dola. Un wie gonen derch ons Läwen met dise Sorjen. Un wie nämen soo väl Sorjen, waut enne Tookunft sent, un wie moaken daut ons vondoagschen Dach äare Sorjen. Dinja, waut veleicht soo morjen woaren komen, oba äwamorjen komen, ooda mearere Wäakj ooda Moonat lota woaren komen, wie moaken daut vondoagschen Dach ons Sorjen. Un wie haben nich Fräd en ons Läwen, wäajen dise Sorjen, dee bedrekjen ons Läwen eefach. Nu en Matäus Kapitel 6, Varsch 27 sajcht et dit: Un wäa kaun sien Läwen derch Sorjen uk bloos een bät velenjren? Un soo de Schriewa sajcht hia, du woascht nich dien Läwen velenjren met dolle Sorjen haben. Du woascht bloos derch daut Läwen gonen met Angst, bedrekjt. Du woascht nich scheen gonen en daut Läwen. Du woascht nich de Tiet woanämen, waut du nu krakjt jejäft best. Un soo dise Sorjen, dee bedrekjen ons Läwen. Nu, daut es interessaunt, dee haben een Studium jemoakt von aul de Sorjen, waut Menschen haben. Doa sent 85 Prozent von dise Sorjen passieren niemols. Soo daut meent, daut mieeschte Tiet, wan wie sorjen doonen, daut sent äwa Dinja, waut niemols woaren passieren en ons Läwen. Un soo foaken go wie rom met dise Sorjen un wie bedrekjen ons Läwen, wie haben dise Angst en ons Läwen. Un en Werkjlichkjeit mott wie dise Sorjen no Gott brinjen. Gott sajcht: "Brinj diene Sorjen ver am." Soo daut es waut wie sellen doonen. Des Morjes, ea wie dän Dach aunfangen doonen, wan wie Gott onse Sorjen brinjen, woo wie Angst veleicht dän Dach ooda de näakjste Wäakj haben. Un wie vetruen Gott met dise Sorjen un wie kjennen Fräd haben en ons Läwen, wan wie haben daut no Gott jebrocht. Un wie weeten, daut 85 Prozent von dise Sorjen woaren niemols passieren. Un soo wie brinjen dise Angst, waut wie en ons Läwen haben, von dise Sorjen, brinjen wie ver Gott un wie finjen Fräd en ons Läwen. Soo ekj well die bloos Moot toospräakjen met disen Wuat. Wan die dit Video jlikjt, dan well ekj like oppdrekjen opp Facebook, subscribe oppdrekjen opp YouTube, check dit Video dan en june Frind un Famielje un wie seenen ons näakjste Wäakj.